မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yathānubhāvato nakkhattaṃ va dassati vedanaṃ. Ye ñi ceva anurussano raṭṭhitvā maṇḍanito dukkhaṃ dupparito dosappamāgaṃ sīlabbati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha tānaṃ padakkhitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukayo hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino tiṇṇā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe evamhi sabbabhūtesu mānasamvārayā aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvārayā aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yathānubhāvato nakkhattaṃ va dassati vedanaṃ. Ye ñi ceva anurussano raṭṭhitvā maṇḍanito dukkhaṃ dupparito dosappamāgaṃ sīlabbati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha tānaṃ padakkhitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukayo hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino tiṇṇā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe evamhi sabbabhūtesu mānasamvārayā aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvārayā aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yathānubhāvato nakkhattaṃ va dassati vedanaṃ. Ye ñi ceva anurussano raṭṭhitvā maṇḍanito dukkhaṃ dupparito dosappamāgaṃ sīlabbati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha tānaṃ padakkhitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukayo hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino tiṇṇā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe evamhi sabbabhūtesu mānasamvārayā aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvārayā aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmataṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhaṃ neva dassati bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṃsūto ca pāpaggaṃ na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettākusalena yassa santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Ye na viññū pare upavadeyyuṃ sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathāva thāvarā vanavasena tiṇṇā vā ye bhammā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññatha katthaci na kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasamvāraya aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvāraya aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmataṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhaṃ neva dassati bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṃsūto ca pāpaggaṃ na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettākusalena yassa santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasmā thāvarā vanavasena tiṇṇā vā ye bhammā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññatha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃvārayē aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃvārayē aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmataṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yassānubhāvato yakkhaṃ neva dassati bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sūto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettākusalena yassa santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasmā thāvarā vanavasena tiṇṇā vā ye bhammā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññatha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃvārayē aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃvārayē aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmakaṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supaticio sabbamaṅgalesu na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha jānaṃ vadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahukaho hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbhaseyyaṃ anuggahitaṃ, na ca khuddamācareyya, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino, dīnā vā ye va mātā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasamvāreyya aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvāreyya aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averamasabbattaṃ. Tiṭṭhañcāya nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmakaṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supaticio sabbamaṅgalesu na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha jānaṃ vadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahukaho hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananuggahito, na ca khuddamācareyya kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino, dīnā vā ye va mātā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasamvāreyya aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvāreyya aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averamasabbattha. Tiṭṭhañcāya nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmakaṃ. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yeñci cevānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto sabbamaṅgalesu na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettakusalena yattha jānaṃ vadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahukaho hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananuggahito, na ca khuddamācareyya kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vanavasino, dīnā vā ye va mātā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasamvāreyya aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvāreyya aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averamasabbattha. Diṭṭhañceva nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satidiṭṭhiñca brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ.